Soya, kammon ong ka bei nga. Le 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 wut, boi kammon de ong ka bei phi pha. Kan yat him ne yung ne sem de pha. Sap ai man pha ro um chynna le. Ai enjoy dai ki sang pha. Barap teman pha than de ki chynna kam i de. Ntip de ka chapon poi pha. Nasmat. Hey. Hey, sorry ma. Tæ i phone na phi. Man em ka ma, ma. Le, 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 le. Chdu, chdu nga yo. Yo suk u lai. Le. Ong i pha ham jo lai ki u ri. Lai ki sam ko pa yung tæ kammon le ka bei pha. Tau da ka bei pha. Adi le nga ngam cha cha. Kat ku yo ka bru kat ku yo suk, kat ku yo ka bru kat ku yo suk pa ya. Kammon thli i kai tæ ya. Em poi de che bha. Phi ga ka tu baruan. Ta phi yu ar bei ga phi ya ga kor phi tæ ka tu pathla. Ricky? Love me? Ila ikrum pha chai ni. Ka. Jingjar sang ka tæ mat phi. Jingjar? Ya phi jingjar, tang khan kti pu em. Ni Ricky, phi toh boyfriend yong nga. Toh awa jingjar ong phi. Baby, i ya phi jingjar na nong. Khnang boy i ki solve tæ problem ne, kat yu phir khai phi nga lir khai. Phim toh u, you are not a good boyfriend. Yow ti phi good ah, nga skhet skhet. Love me, em ha good ah. Phi sñiaw phi toh ngam toh good boyfriend. Sñiaw bha i na nga. Mling na nga. Ricky masaw. Kam ti kyntien kynam phi nga. To Ricky to, dum tu ka sngi. Kynmoo hi de phi. Phi leh ki beh ki jingim ki program ni. Mia mia tang ong mling mling nga ne. Katæ mana poi ka pli ki yong phi. U sñiawthooh phi. Hadooh katwan kordor tæ mia. I mia. Ni phi cha tæ mia. To Ricky tæ biang hi katæ. Ba tip hi phi ki. Bar khai benya phi nga da yoo hi o. Phone phi di phone le, mem por nga, text phi di text le, mem por nga. Mani cham phi kam ni le, chu lai chu wan le. Yo ko ai ko la ni nga, klam padai e nga. Yim to e nga, yo du du padai e. Tang bha chong semen, bani lang chan kam phi. Tet. Tang o kynmoo, ka dang maya hok, ka dang leh ki phi ki jingim yong nga. Ha ka wi ka sngi, daw em ko leh ki ki jingim yong phi. Sñiawthooh phi ne, sñiawthooh phi ne. Nga ka bru skhiat, leh ki bha nga. Da tmia da ka bru kyndeh. Goodbye. Goodbye, have a good life. Ka di bon kynthai ka pyrthai ni. Chibet ka wi, chibet ka wi, kat ka kwah, kat wi yoh. Tang duk ka u maya kam love ni. Yet lai ka le. Mai ka mun chai tæ. Ong ka tu, ong ka tu ka akor, ka soya. Ka soya ma ka tu likhot ka. Soya ma ka tu ka soya nga ka mo ong san pon. Kawa jrong snyu, boi toh bsit ki mai. Ka soya ka jong san pon, ka kong soya, kawa jrong snyu, kawa jrong snyu, kawa si dur. Ka tuan tu snyu le kat biang wet, tæ dur le kat toh wet. Ntoh jan kong soya ka tu. Jan na pyrtuit ya ka soya ne. Ade. Man pyrkhat ka kai ten bro. Sñiaw mo chwai tæ wa da. Ya lait pa ka love me. Tæ da kor ka ngia ka siam. Phone pa phone, phone pa phone, i tim bi tim, i tim bi tim, i chrai bi chrai. Ha pyrthai nu im ka toh pang i tim i chrai ka. Ha pyrthai nu im, toh im suk, toh im saiñ. U leh ka ru ngai ka u sñiaw bang i. I tæ hi u leh i. Mho phi sñiaw si i ki mynsiem yong i. Toh i mynsiem yong i. Toh phi sñiawbha bait ki. Lada man kat wa man leh. Mynsien, toh iwa kordor tam. I jingim yong i, toh iwa kordor tam. Kamtæ, i jingkmen jingsñiawbha yong i leh, toh iwa kordor tam. Han pia heini mi mo. Nga thoh pa thoh rki, thoh pa thoh rki, han pia heini mi. Bei. Han pia kani da start ha u khon u pyrkhat. Toh i sñiaw khon tæ wa ong ni. I jingkmen, i jingsñiawbha. Toh i emkaam tam hei jingim yong i. Tip mi khon, i jingkmen, i jingsñiawbha, i jingrkhai. Toh man ki dawai bha hei jingim yong i. Tangwa, i jingkmen yong kiwi leh pyrkhat hi i. Ym hoi u pyrkhat i dooh kat i yong i donhi. Ham emkaam pyrkhat lang i yong kiwi. Ym hoi pynsñiawsih i ki kiwi. Khnang wa ki leh u kmen ki kam i. Mo khon, em salem ti miat ne, ham man ka u Sanpun ngi. Sñiaw mi? Ka pli ka bei. Pham bha em salem nga. Han pia nga dang pynlait ya u Sanpun. I jingmasi yong nga. Nang tu bad hi dang da pynlait chan kawi. Mai, khon. Bei. Khublei chibun bei tæ jingsneng ki. Da wat wan sñiaw man ki. Iwa myntoi ya nga. Bei, chibun mi tu lai kamni. Ym phari khon, u thoh u mi nong khon. Khnai mi khon kat tæ u Sanpun mi kamwa bi tæ sñiaw ong ki bru. Ngam tip wan pia. Da yut wat u wa ka kong Mercy mi. Utu tu kam tu pat u nong bei. Yut, yut, i chong, i chong biang u wa ka. Test na khon. Ha, na khon, manda kamni man bru u tæ. Jingchar chang nga. Sñiaw mi. I yung, i sem. Waroh jait business yong u ki u em toh. He. Aste na khon, ang u em toh waroh jait. Man em toh. Tæ, hi ka tæ ka kong Mercy mi o toh em de wi. Tæ ong i nga bei cha nga sa na o ha yung le. Tæ ong ri kot kdang o. Tæ ka tæ tæ cha o se, da sa biang ka tu ha yung. Bei, phi ka mon ngait bi sang phi ka ka di tæ u klam Sanpun. Nga tip hi o tip phi nong bei. Ntoh wa em toh wa i u cha ka tæ ka wi kynthai. He, kynthai ka ka tæ e u. Aste bei phi ngait i nga. Ka tæ kynthai ong ki patek ko. Ka kani yong para. Cha ka tæ e u ki waroh jait. Tæ thok e u phi. Kamni tæ. Kynthai ba sepai. Kynthai ka kam katæ. Kai ka wan bai ka tet ka ong ka pyrsa Mercy ma ai ni por dep. Ya u chi yung le kynthai ne. Itu por la thok ka jia ka nga. Ni katæ na ai tæ. Mpoi de cheu bha mon mi khon. Thok ha nga ham pia. Yang poi yung. Tæ mi ka mon tip mi. Tip be nong bei. Hai hai, da sep ai jingim. Le le li wan no i poi yung nai da mi chem de o. Tang bei ham khana o ong na mo. I to chrai nga. Mi ai mi re lut. Ham pia mi re arsap mi nga. Ham poi pyrkhat o arsap mi nga kamni. Ham pia mi mi ya kynde mi nga. Klam kynde mi nga. Klam ke mi nga. Kheiñ kor mi. I nga tang ka jingleh. La kat kitu ki por, la kat kitu ki sngi. Em da jngai wi em lang mi. Dang hun bad mi nga wi jyndat kamni. Katu ka long yung, katu ka long sem. Ym poi ka cha i miat cha i bha. Nadooh ki ma, nadooh ki woh ki yong kitu ki bru leh. Kamtu bait i lang chan ki i beiñ ki. Bait nga, kammon yow ka leh u lawei phyrnai nga. He, pha hi nong kwah na nyngkong ki sngi da la ong i pha. Love me, ham i maiñ ham i lai ai. Chirup, o Ricky. Ricky leh ka u Sanpun hi u ki bud jinglong bait ki. Sñiaw pho yaroh ki u ha yung sem, Ricky hi u em slan dooh. Tangwa cham yoh ki khmat pho yow, katwon tylli ki chan o. Kat ko yoh, kat ko em kynthai, kat ko yoh suk o. Kat ko propose o, wei miat chynrang roh o, kat ko accept o. Ym kam yam pha neibynta yong o. Kai. Yow luti ya, ha kiwi ki sngi u la daw em pynpiah u doh ano diang o. Tæ pa katni dang chem ra o. Heitu ha da, heitu ha luti, heitu kam ki pak tu em chuki. Chong ha katu ka khon ka payu ka bei o. Katu da ka akor. Dep ni tæ tæ pha. Pait u ngam tip mit u nga kani. Pait sa u nga yu ka u lut pait o. Tip er pa tip u nga da se. Tæ du kwah pa pynbiej o. Nga ye u pynbiej. Tæ ong pa kawi ka sngi dang em u pynpiah u doh no dang o. E ngan pynpiah u doh no dang o. U le pynpiah u ki doh no dang kiwi. Nga wan pynpiah i doh no dang o. Khaw pho, ham pynjem. Tang nai, ym bien ki pynpiah i doh no dang o. Lada ym bien pho u khai, lada yam bait pho kamni. Skip pho. Ye phi ki pynpiah doh no dang o. Kwah pho pait i jingthang mynsiem yong o, neibhah kwah o tip u. Kammon i tæ tæ kha mynsiem. O Sumen, i jingsñiawbha bait thu. Sñiawbha pha leh. Su ya di pho leh leh i tæ. Di nong leh ym sñiaw i pha. Ka ba, ym doh jingkyrmen. Ka dang em kani ka Suya. U mynsiem yong ka da man doh no mo kani. This heart is a stone, not a soft heart anymore. Tæ pho. I know, I know your heart is a stone. Since the day lawei phyrnai broke it. Ha o da, nadooh itu ki sngi ko da dep pynpiah u lawei phyrnai u ni doh no. Da fik o. Fik o da mo. Tip pho. Ha o, tip o. Yow luti o. Utu u doh no mo yong pha. U pynpiah o. U doh no yong u Ricky. Kamjooh leh khublei chibun. Hapyrdi sñiawsih u kthang mynsiem na. Yoh de jingrkhai na pha. Kamni nong ngai nora, de rkhai de kmen. Sñiaw pha nong, khana i pha. Or dep khana i pha de, lawei phyrnai kati. Tæ phrai ne, u doh no u dep pynpiah o. Yung sem business khih kreh waroh da poi kti tæ pha. Kam yow Ricky ba than. Ish dai. Emkam man phi bru wa chalak. Khamtam bru sbruh wa sñiawthooh. Wa ymtoh bru charai bi. Nga da siew i jingim yong ka kurim ka yong phi. Ka da khana ka kamtæ ngat. Ka jia i ka da dong chidaw. Ymtoh u lai tim i chra ri dat e phi ki. Tæ ki yung tæ ki sem ki yong phi. Dei u maham phi kamtæ. Ym hoi, lai hapoh, lai jem. Chong duh phi, pynyoo ri ka. Kwah jingyarap ki, ham e jingyarap ki ki. Im leh ki katkam u kwah ki. U Blai Kynrad yong i na jrong, u pait u yoo u care u dai i, u take care i, u e pynjynjar ki. Ymtoh de i ki bru pynjynjar ki mitwan ki bru. I pap yong i, ymtoh de i u map ki, u Blai u map i ki. Lada kylla u mut i, lada pan map i na u Blai. Ym hoi chit khlieh kamtæ. Please, please. Nga la chit khlieh phi kamtæ, la man bru sih phi kamtæ. Tæ nga tæ ym sñiaw kwah u yarap kam kitæ ki bru. Nga kwah u yarap ki bru kiwa sñiawthooh, kiwa jemnud, kiwa lui lui. Se. Sñiawthooh bha itæ wa, itæ wa klam phi. Khublei chibun wa da siew phi ki jingim yong ka kurim ka yong nga kawa nga ym ya tam o. Hanpia nga ka bru ym ya tam o. Ka bei ni ha yung ha sem yong nga u pynyap ki ka. Ha u pynyap ki ka, toh u pynyap ki nga. Phi ong phi nga, ham chrai, Ham tip, en leh ki kat wa ngait. Nga ym hun u leh ki kat wa ngait. Ym hun o. Ym hun, ym hun i mero. Nga pynkhai salan o, pynput o. Kat wa leh wat da ka bei, wat da ka yung ka sem yong nga lam tiñ o. Tuh ki jingkmen yong nga. Mut ki nga yow bieit o, mut ki nga yow yap o waroh chirta. Neibynta yong kani ka kurim ka yong nga. Da yow ni noh ki ka, da yow pynyap ki ka. Ini waroh dang maya u Blai nga. Hap i beh i o jar jar ka hok. I hok i yong nga. Thoh ki u chem. Hap u chem khamtam i hok i yong ka. Neibhah ka yi ka problem, ka yi ka daw, u mut ki ka pynyap, u mut ki ka li noh alor yoh ki hadooh katwan maya i ka. Waroh chi katu ki sngi ki por da khana ki nga kamtæ kamtæ leh ki bei nga. Ngam ju ap u jur maya ka bei. Ki payu ki para ki yung ha sem yong nga. Ym ju ap o. Yow klam ko. Dang heini sñiawthooh o paya. Paya iwa skhiat hi klam kani ka kurim yong nga.